Jangan dong tuh, aduh. Sayur, sayur. Jangan nih. Sayur, sayur. Sayur 3 biji, ayo 3 biji. Eh, 3 biji. Cabe mana cabe? Cabe ada di situ. Cabe keriting. Terus makan, terus makan. Terang. Kalau sayur gua. Ini pisang berapa sih? Ini lemes banget romannya. Nanas, Bang. Apa sih? Tahu. Wah, itu parah itu ya. Man, gua lihat, Bang. Jalan-jalan pakai celana pendek. Bang, parah banget iya. Bang gosip, bang gosip dia, gua jangan masih mulus kan makan. Orang-orang pakai kerudung kan tadi dulu ngelepas-ngelepas di klub. Ah, kagak beres tuh kayak gitu tuh. Bagusnya di negeri ini. Iya, bagus negeri gini nih. Ah, kagak bagus dia. Nya, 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 nya. Udah mau ngomongin tuh, nya. Siapa? Wingky, Wingky. Siapa yang ngomongin gua? Bapak-bapak. Kan gua samperin. Ya sih begitu. Iya. Lu katanya ngomongin gua lu. Pada huruf aja lu. Bubar lu sana, bubar. Bubar. Bubar lu. Biar gua bawa nih. Aduh, tinggalan.